Min zuk bye bye la. Zuk bye bye. Palan khawm a hung a khawm mi voi ka shooting sawm ngen ta la. Hi. Thlirtuhai, vawisun chu inhohlim dan danglam metin thawk a nei tum a hi, you like this, you like that kha, you want this kha, vel kha, kha kha lai khan, ṭhenkhatin nuizat um a dam ei la ka maw. Ana chu nuizat umna khela ṭawng thua khan, iemani hril belsap nuom ei nei lei khan. Fimthu deu hamin kan lo thaw khawm a mi hre thiem inla, ana chu kan belsapna lai pawhin hai ruok kha chu chu in hriet thiem ngai ta hi va. Tuhin a hma um mek hi Pu Alan a na. Ama khawm an fit a hi sa hme ding a hung lak a. Thung ve nghal doi te hung thung ta la. A tawpa tieng panga chun chu FAG chungchang khawm ei hril sa ding ama creator a hung ni bawk a remchang. Ienga Pathien thu awi hlem hlu nei ni naw chu Pathien remruot khawm ni nga ta creator a na. Ama khawmin nakie pha le FAG chungchang khawm ei pakai ding a na. A lo sei deu a ni khawm a thlirtuhaiin in mi hriet thiem ei ngen a nih. A hmasa takin Hmarhai chu ei thaw reng reng a, hmasa takin a na kei ti ta nawng ka ti ka ti a chu. A lo remchang bawk a nih. Thu ieng hril a hun kharna khawm a hmasa takin ei hang ti zie chu. Vawisunin kei Thangsan sim seng ei tiu kei ti nuom a maw. A hmasa takin hun kharna an hung nei ta ding a, thil po po an hril ta hnunga khawmin a hmasa takin ei la ti hi chu chu. Thlirtuhai po po khan mi lai thu in lo hril a ni khawmin sim ve ta ngei tiu. A hmasa tak ta ni. Hun kharna hi chu program tawp a ni ta hlak a maw. Kha kha chu chu, a video sei deu an khawm a en pei hai en ding ni el sin la, pei naw hai tan chu ei phut lui ngai naw an en lui chuong naw a. Hotupa hi a hming introduction mei nei pek sin la. Kei ka hming hi FB tieng pangin ka dit naw tak hming tawi hi ka sien a. Ka sienna san chu ieng dang ni lo. Ka FB account pakhat a sie a maw. Chu chu zuk siem nawk ka tum khan, khang lai kha mi phone khawm kha Android khawm la ni lo a ni kha ei siem kha. A kha hieng ang account hi um pei ti khan a hung reject pei a ni chu. Ka beidongin intin tem ka thaw, phone number ka thleng khawm khan hung ni nawk tho a ni chu. A tawpa tawpa chu to ro. Hming hi ka hming tlun suok ka hmang ka hmang chun chu chu. Nakie le hin. Ka thingpui dawn zing ei ta. An dik naw ding a ni ka ta. Chu chu. Aw, ni raw se, raw se. Aw, chu tawpa tawpa chun Lalrosang kha luma ka siem kha. Ka hung kei tawi ta. Lalrosang kha L ka hung thaw a. Khawlum kha K. LK zuk ti ringawt chun chun. A ni nawk ta lo a, a tawpa khan Hmar a ni tho a nawm ka ti khan Hmar ka bel a. A chu vawisun ni chenin ka dit naw tak ka hming khan kan lar ta LK Hmar, Sir LK ti. An naw le, hotupa LK ti mani. Khang khawng ni ta, ka hming indik tak lem chu Lalrosang Khawlum. Yes. A ni chu. Facebook hi, Hmarhai chu chu, Facebook-a ei hrietna hei det, hei ting ka ti. Hnam danghai khawm an ni ve tho an. Hi chen hi, social tienga YouTube ka lo thaw ve ta, chu phela, ei chu e khan hun sawt tak, hei ting ka ti. Kum 10 vel veng vong ka ta na. Kha taka ka hmel hriet nei po po nekin Facebook-a, kha hun laia, Facebook hun laia ka hmel hriet hai kha an la det lem de. Tlangram kil khawrai fe khawm a Pu LRS. Kha Facebook-a mani. Aw, Facebook ei lo thaw rawn laia hriet kha a nia. Chuong bawk chun Pu Alan khawm hi a hung inlar suokna chu Facebook tho, Facebook Hmar group kha niin ka hriet a. Ama khawm nakie pha le hril nuom, FAG chungchang hai khawm hril nuom nei ngei a ta. A san chu ama creator a na maw. Kha kha tuta ei subject tak ni lo ni khat nia, ei video viral kha maw. Hmar ṭawng video um ta po po chun hun sawt naw te viral hrat taka ka lo record ve. Ei pasalṭha sawmhaiin vangduoithlak takin thina an chang ti lo khan chun chu. Social media kum iengzat am a nei lo tan ta, kum 14 vel ni ta naw ni Facebook um tir an thawk khan. Kha kha an thawk khan, kha dialogue kha Hmar ṭawng hmanghai video viral hrat ta chun a viral hrat taka ka record a na. Kha laia i thu zuk hril kha iem i la hril nawn thei ding, an ang char naw deu khawmin. A pang. An ang char khawm la hril thei tho ka ti san chu. Ni tin deu thaw ei ngaithlak a na, luk suk rak ei ngaithlak a ni chu. An nauhai la ṭawng duk dak thei khawm ni lo. School kai bek bek khawm la ni lo an ni chu. An hung ṭhuoi a hin. An hmingin an zuk ko a. You want this? You want that? You want chips? You want to eat this? Aw, ei sap ṭawng hmanghai hi chu lecture ding a naw, lawmthu hril dingin mi zuk rutin la hlak, hril thei mang si lo ding. A sap ṭawng kha ka zuk hmusitna ni naw, an hmang ka hmusitna ni loin. A la ṭul naw taluo a. Nakie le nauhai school hung kai an ta maw. Sap ṭawng hring an ta. Chu nek chun mani ṭawng indet lem inla. Puitling tak tak. Mani ṭawng hmang thiem lo. Ziek khom ziek thiem ta lo. Hi ngei tam taluo loin a kar le. Ei ṭawng dam hi ei ngai nep a maw. Yes, an dik. Ei ṭawng ni lo, entirna dingin. Ṭawng dang va ngaisang ti dam. Chun entirna ding hin, tulai khom puitling deu deu la zuk hril ka tih. Ka ṭha a, an ti ni chu. Ka ṭhu a, an ti nawk a maw. Ka ke chirhak a thlum an ti nawk a. Khang hai hmang hai ka sap ṭawngin ka ke chirhak a thlum ti dam chu chu. My feet is under the mud, very sweet. Ang ni ding a ni chu maw. Ni ngei naw ding. An dik, an dik. An dik, hotupa, an dik, an dik, an dik. Khel ni lo ni chu. My feet under the mud is very sweet. A ni dai ni chu. Khang a kha, a fimthu nei zuk tia chu, hi lai hi ngaituo tham a ni u. Chu taka inthok chun kei chu chu a ṭul hi ka ti naw leiin. Naupang an na, eini ṭawng a hriet hai sien na, tulai chu naupang hai hin YouTube an en nasa. Reels an en nasa. Eini ṭawng nekin a sap ṭawng hi an hriet rawn lem. Yes, school-a khom an hmang rawn. School-a khom an hmang rawn lem a. Ruol an pawl khomin unau ring, unau kar ringawt khom ping, hmun khat unau khom sap ṭawng an hmang rawn taluo ta. Entirna dingin keini ka naupa le ka sangnu naupa khom hi. An hang inhmu chun sap ṭawng an hmang a chu sap ṭawng hmang ngai naw ro, Hmar ṭawng inbe ro ka ti hlak a ni chu. Chun tulaia reel sap ṭawng ei ti naw le YouTube sap ṭawng ei ti, sap ṭawng ṭha bek bek khom an nawh. An dik. Sap ṭawng ka thiem ka tina ni lo. Sap ṭawng ṭha bek bek an nawh. Chun sap ṭawng thienghlim an nawh. Sap ṭawng porche tam ve. Hi hi naupangin an hmang rawn a maw. Hi ngai khom i nu le pain ei thlir ṭhan a ṭul ve ni chu. An dik. Numa sap ṭawng an hmang leia lawm el ding an nawh. Sap ṭawng hmang thiem a, hmang thiem. School-a innal zawra hmang. Amiruokchu exam phat English le grammar-a fail ei tam taluo. Yes. Khel an naw ni. Pinpoint khomin ka hril thei ding a na chu, mi hming zuk sut kher kher a ṭul nawh. Ni nga hon chu a remchang. Aw, a remchang naw a maw. Chun hi hi ka khawk ṭhat naw zie pakhat chu la zuk hril nawk ka tih. Sunday school chena ka khawk ta. An dik. Sunday school-a hin hotuhaiin Hmar ṭawngin lecture an pek a ni chu. Chun kum tawp exam hung ni a, Hmar ṭawngin question hung set ta. Intermediate, junior, senior hai dam hi. A naupanghai chu la zuk ti ngei tih. Hmar ṭawng hmang thei ta chin hai dam hi. An hung a, hotunu, hi hi question hi sap ṭawngin min let pek rawh, hang ti dam chu chu. An bawk pen fawk ka nuom el kei chu chu. An um a ni chu chuong chu. Hmar ṭawng sap ṭawngin ei let nawk pei chu ei ṭawng kha ei ngai nep taluo ta naw am a ni aw ti tieng pang ei chu ka lak a. Maw naw le ei ṭawng hlutna value hi an hnuoi taluo ta bek bek a. Chu chu umzie chu iem a na ei ti chun chu nu le pa hin ei zir naw deu am a ni ti tieng pang an ta. An dik a nih. Ei sap ṭawng hmang la khai chu, "We will take this and when we go home time, you will, okay, baby." Chuong ang sap ṭawng dam chu na, chuong ang hmang hai chu chu. Ka khu va mi maw. Eini pawl hni pawl thum eini laia mi sap ṭawng hai ka hmang a ni chu. Chuong ang hmang ṭawk ṭawk chu ei tum a chu chun MIL mark hmuna a min mark score-na an hmang 9, 10-a. An hung exam ṭan ta. Sap ṭawng thiem em em el. Hmar a hung ziek a. MIL fail ti dam chun zak a um taluo. An dik taluo. An tam taluo, fimthu an ṭhak naw, urthu an naw. MIL a fail ei tam ta. Chu chu endiktu hai khom kha eini mi vawng an ni ta. MIL khan chun chu. Hi lai hin ei tuta ei topic le hun zawm naw deu a chu. MIL hi Assam tieng khom ni sien, Manipur khom ni sien la, a ṭhen ka ti an hming sang taluoin paper hi lo en kan hawk hlak a ni chu. Aw. Ama khan complain a um hlak a, student an thokin mark ei inlet taluo an ti a. Ei inlet nawk naw taluo am a ni aw ti ding khomin a um a ni chu. Chu chu entirna dingin mark 100 a 100 hmu ti chu, mark 100 a 100 hmu thei ti ang dam chu, chu turu a turu ni. A pui a ni. Ang chu chu. Mi hai hi ei thiem naw an ti tina ni. MIL a mark ama 100 a 100 hmu hi chu chu maw. Kei khomin a umzie hi ka la man thiem bek nawh. Chu chu, ti hi lai khom mi fimkhur, en fimkhur inla. A grammatical khom khan en inla khom kha. Mark khat bek chu an suksuol ka ring a maw. Hmar ṭawng ziek ka thiem naw a, Hmar ṭawng hmang ka thiem naw a, amiruokchu an dik pan ziek phet phet ka tum khawmin ka thaw thei naw a chu. Ana chu, an dik le an dik naw chu, eini khawm ei zuk tiem a, ei zuk en chun ei hriet ve a ni chu, iemani chen chu. Vel tam in a ngai a ni. A ṭul a ni, ṭul ve a ni. Za a za inpek hi chu awm chu ka ti nawh. A ṭha, hi ni ka ti, kei khawma ka lo en chu chu. A hmuhai kha ka va ring hla thu ni lovin. Za a za inpek tawp hi, nakie hin, naupanghai lungrila indik nawna, maw, zum suol pal a ni ti la um a ni. Um thei a na. Entirna dingin tuin, ṭawng thua discussion ei nei ding a, ama kha kum khan MIL-a za a za hmu ka ti, ama zuk rawn ei tiu ti a sin a rawn tlak kan ni ding a. Maw. Khang ang vel khawm kha ei hotuhai khawmin mi inpek a sin lai nuom hle a nih. Ṭawng thua khan Pu Alan hi a hung a, ama bet lo chu tu naw ma de, ai zingin. Tuta you like this, you want this vel kha iem, khalai vela khan iem, thil nuom i nei am? Thil nuom te hi la hi a controversial em em a. SK Sitlhou kha rawn counter zet. Khalai, tulai chu, dik taka hril chun kan ti mei mei lang. Khawvel changkangna na phur man aw ti thei dingin a um a, kha chu nu le pahai an ti kha, kha chu thu dang ni sien la. Tuin ka naupa hi kum 2 le ti, a chin lem pa hi kum 2 le ti chau a na. Ei ang bika, ei van chuk tir hran pa ni lo, thil ei zuk thaw a dit naw chu. No, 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 no. Ka khat. Khawvela trend a um an ta, tulai naupanghai khawm maw, YouTube dam an en rawn ta lo hi, sap ṭawng kha, ram tin khan ei kha ta. Khalai a na chu, nuom pawnga, a zo a zo ya, you want this, you want this, you want this, ti kha chu. Kha chu. Dawr, dawr. Hieng ang variety store chen khawm an ni, an chau khawm an le. Second hand dawr khawm an ta, second hand dawr ngaktuhai khawm an. A ri kan nghawk ta bek bek an ti ve tho a ni aw. Ana chu, ka zuk ti chu, keini kan chin lai khan. Nang khawm kan sar pa na Young Learners khan. Young Learners kan kai a, Young Learners hi Churachandpur-a school ṭha pawl tak ve a nih. Kha tak khan hnam dang tak kan hang kai a. A school khan sap ṭawng kha kan headmistress nu khan a ur em em a. A ngai poimaw a nih. A ngai poimaw. Ei hmang naw leiin a kawr a. A kha chun dik. Chu chu, tu la chen kan suk khawma lampui khawm sap ṭawng kan la hmang pei ni chu ti. Kha kha addict kha hung um ve. Oh, kha. Sap ṭawng, kei khawm, i man chen kha chu, addict khan ei hung hmang thiem ei hung ti ve ni chu. Na chu i man chen khan ei hung hmang ta naw met met khan chi te te hung nek le ta. Sap ṭawng chu kawng khat taka international language a na ngai poimaw khawm chu ṭha tho. Thiem khawm a ṭha. Ana chu kha thiem a, a hmang va thiem para, a grammar va thiem tak tak si lo khawm ve nawk thei tho ni chu. Exam na ṭangkai bek si lo maw. Aw. Chu chu, ka zuk sel thlakna che ni lo. Khalai khan awn school kai chun chu addict taluo ding a nih. Maw. Amiruokchu khalai khan nu le pa kha. Want this? Aw kha. A poi na poi. Thaw, thaw, thaw. Oh, I want this bang a ni kan thaw. Aw, kha, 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 kha. Ni zuk bye bye la. Zuk bye bye. Interview ei thaw, interviewer in ṭawng tam hlak kan ti ni. Number one a hung ti hlak tu chu, tu mei ti chun Pu Enoch a ni chu. Ve du tin ama khu interview na hril ding hril lo ding na. A chu lai chun chu interviewer hi chance ei zawng ve hlak a nih. Hieng huna hin ei hril nuom hai. Mani kha ta hril bul bul nek chun interview ei va thawtuhai le khan zuk discuss met a, iemani ei hril zau nuom khawm ei nei a ni chu maw. Kei khawm tuhin interview ei ti le mei ho hlim a na, Pu Alan khawm a hung a inring lawk um loin ei char ding a. A chu lai chun ṭawng thua, English thua khan chu ka hril nuom chu. Tulai khawvela English lo chun chu khawlai khawm ei fe phak ta naw maw. Chu chu khela chun, ṭawng hriet tam hi a poimaw bek bek a. BJP a inlal lal pei chun, sin zawngna khawm Hindi-in question an la pek ding che. Chu chu hun chu ei la tlung ding a nih a. Hi hi ni. Chuong an lei chun English chu i thlur bing chur chur naw inla Hindi khawm inthiem ti ro ka ti nuom a ni chu. Chu chu kara chun chu mani insung a na na chun chu nu le pa kha Hmar ṭawngin inchuk ti naw le khawlai khawm inchukna ding an Inchukna ding an nei naw. Khawlai hmuna khawm tun chu an nei ta naw a, inchukna in po po, government school ṭhenkhat khat ti lo a chun chu maw. Chuong an lei chun, hotuhai khawmin English ei thlur tut tut hi a ṭhat taluo, thiem rawi se. English ang tlukin Hindi hmang thiem rawi se ka ti nuom a ni chu. Maw, a san chu, BJP sawrkar hung hrat pei a, Hindutva hung fe tlungpui pei a, tuin ieng policy siem an insiem hai. A English-in ei hriet ta lem Hindi vawngin hung dai ti policy po po chu. Chun ei IPC-a mi hai khawm kha Hindi vawngin hung translate ta. Chuong a ni chun, hotuhai a lo ngai fukin um a ni chun chu hotu lien deu deu hai bula khawm lo share unla. Hindi hung ngai poimaw nasa ro. English ei ngai poimaw ang charin Hindi ngai poimaw hun ti chu ka lai hril nuom bawk a. Ang khat. A Hindi hi. A written nei thiem naw khawmin a talking le understanding hi. Chu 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 pakhatin hung ka video siem ka hung post a, ka wall-a ka zuk post a khan pakhatin a hung comment a, ka lungril a tawk el. India ei um sung chu mani ṭawng a poimaw tak a, chu zo Hindi. Sap ṭawng hi chu sap rama ei inzin zen zen naw ding a na. Nakie chu vai rama hin ei la fe ngun ding a na. Sin po po a. Thil iengkima. A kha lai khan vai rama hin Hindi ei thiem naw chun chu ei mi khul duk el hung tia. Chuong deu hlek chun kei khawm khu Vision Academy-a ka thawk lai khan. Ka Vision Academy le tuta COHSEM hi. Kei a tlan virtu ka na. Chu chu Meitei ṭawng hi thiem lo ka ni chu. State ṭawng hi. State ṭawng hi thiem bek bek lo ka na. Chu chu sap ṭawng ka va hmang a ni chu. Mi be nuom chak lo a ni. A tawp a tawp a chu. Hi laia ni khat pa khan. An hotupa khan. Manipur-a pieng i ni mi ti ni chu. Aw, Manipur-a pieng ka ni ka ta maw. A le Manipur-a pieng i ni si chun iem ti state ṭawng i hriet naw. State ṭawng i hriet a ṭul a nih. Chu naw chun chu khawlai lai khawm i fe chun chu Imphal khawm ni sien la. Meitei khuoa hin i fe chun chu office-a sap ṭawng an biek ngai naw ding chi aw ta. Kha chu chu a mi biek, kha kha ṭawngbau khan chu a mi deng nasa el. Chuong deu hlek chun India um ei ni chun Hindi. Hindi. A poimaw ding zie kha maw. A kha vel kha. Ka zuk ngaituona, ka zuk hrilna ni. Nakie le ei lan biek zawm pei le. Ka video siem dan hai khawm kha la hril zawm nawk ei ti aw. Okay, okay. Titi rak lo lai tak dawra thaw kan ni leiin commercial break kan nei vat a tu khan. A break kha chu chu ei hrilna hi. Tuta inthungna hi, you like this? You want this? Kha chip, you want chip kha a ni a. A location chu Zenhang Lamka wireless fe thlakna ding, mi lai taka mi khan nia, ei fe phawt an le Hmar ṭawngin. Amani mani local dialect seng khan Paite in, Paite, Thado, Thado in. In zu dawr hlak ding a ni ti chu. Commercial break ma lamin ei hril ni sien la, a dawra hin thil iengkim a um a nih. Kei interviewer pa in lai bel submit ka nuom chu. School hai hi ei inchuk lai hin ei buoi thei em em a ni chu maw. Naupang po po hi an engage fe char char, an subject zek am an nei khawm chu ei va hriet ta chuong naw zing laiin. Kar khata in voi khat dam hi, Hmarin Hmar ṭawng inchuktirna hun. Paite in Paite MIL inchuktirna hun. Thado in Thado inchuktirna hun hi private school hai nei hawng thei khawp naw am a ni ka ti ni. Hi hi poimaw in ti ve naw maw? Whole day in maw? Whole day ni lo, ni khata, kar khata voi khat. Subject khat. An spare thei naw am a ni. Class chun nei hlak niin ka hriet a nih. Oh. 9, 10 class. 9, 10 chu ni chu, 9, 10 chu. 9, 10 ni lo ni ti chu maw. Tuta. A chik te an thawkin. Mizoram hai thaw dan ang deu saw. Oh. Mizoram hai saw a aw bin chukna hun khawm an nei. Thla khata voi li ni ding a ni chu. Maw. Hieng hun hi mati private school hai nei siem. A aw bin chukna hun an nei a maw. Oh. Chuleiin chun a aw bin chukna hun an nei a, chu an hang inchuktir a. Mizo ṭawngin hla thu zuk ziek rawh, Mizo ṭawng chu zuk rawh ti a. Kha kha hla thu ziek an thawkin i naupangte. Thi le dam. Thi le dam kara kha kha. A hung dam a ni, a hung a ni kha. Chu chu, kha dei kha ni. Kei ka lungril an Mizo class an. Ka lungril a lo um ve hlak dan chun chu. Ei private school hai po po sawrkar le inzawm ni hai sin la khawm maw. Ana chu lai chun chu, i mati le kar khata subject pakhat ei lak suok thei naw ka ti ni chu. Every class a. Oh. Hi, class 8, 9, 10 an inchuk ta khan chun chu, mihriem hi ei lulul bat ta ni chu. Ei hriet theina ei khawm kha hi a lo fen hla ta lo ta ABC chun dik khawp el. 9 and 10 an zuk tawk thut khan. Oh. An beidawng. Beidawng. A san chu in tieng pang hin Hmar ṭawngin lekhabu hin tiem zen zen naw ti, an tiem ngai naw ti inla chu khel khawm an el thei a nih. Tun mani ṭawng, Hmar ṭawng kher kher ei zuk tia, ei ṭawng Hmar an el na. Lekhabu hei nei ve nuol a nih. Ana chu ei lekhabu nei hai hi, tuta ei ṭhalai hai indawn inla, tiem pakhat khawm an nei ka ring nawh. Chuong ang chu ni leiin, 9 an hung tawk thut khan maw. Anni khawm an hamhai met a nih. An hamhai met bak. A chen lem chu A, O, B, a tawp chen, Z chen, hril thei lo khawm an um a nih. An ni ngei a nih chu chu ni. Ei buoina hlak chu. Kha chungchang an puol an ni mi ngaidan. English Subject chu chun lak ta vong a ni chu. Hindi khawm a um a ta. Chu lai chun mani ṭawng ei buoina tak a ni chun, mani ṭawng hriet lo hi, ṭhalai hi ei tam ta bek bek a ni chun. Maw ṭawng hre lo ei ti ngei ti. A ziek lem chu chu, an tiem ding hi, an hung ziek hai ei tiem thei tawk tawk ti ang vel a um an ta chu. Chu kha kara khan ei buoi taluo, ei subject hai inchuktirna kara khan. Kar khata subject pakhat chuk rukin, mani ṭawng seng kha rotation siemin inchuk naw ning, teacher in dei naw le am ning a ta, iem ei siem nuom pek nuom naw le hrim hrim an ti kha. Kha kha lai thu khan iem ngaidan nei hril ding i nei? Ei tieng dawn tuta in tieng hin lekhabu an naw le novels Hmar ṭawnga mi khawm hi lekha tiem ding tam tak a um a. Ana chu, thanga va bi ngawr ngawr hi za hin 10 khawm hei um tling dim ka ti la. Chu chun Hmar ṭawng thiemna poimaw tak chu i zuk tel ka ti. A rau chu ei naw chu. A thlarau zawnga va en ngawr ngawr ding ni rawn Bible hi tiem. Bible hi chu ṭha tak a. Bible chu Hmar ṭawng thiemna ding chu ṭha tak a. An dik tak bawk a. Hi novels le ram tin va tiem kul dap nekin Bible hi tiem rawn inla chu. Ziek indik le indik naw in kim kha. A um vong a. An kop ding le an kop naw ding maw. Ding le kop naw ding kim vong a. Ka pa na mi ti hlak a nih. Bible hi tiem rawn inla Hmar ṭawng in thiem a de. An ti kel chu chu chu. Chu chu. Zuk zuk zom nawk lang. Tulai ṭhalai hai zuk ti lei ti. Tulai technology hin a mi influence taluo ta. Lekhabu bi ngawr ngawr nekin mobile bi hi ei tam lem a nih. Kha khan, iem internet a news tiem dam, an naw le ram tin news feed en vel mei mei in hun ei khawral rawn lem. Bible tiem an naw le lekhabu tiem hi ei pei ta naw nih. Hmar hai khawma ei lekha thiem tam takin lekhabu tam tak an ziek a. Chuonghai khawm chu hang en inla ṭhalai hin a percentage hang en inla lekhabu bi ngawr ngawr hi chu ei tam ka ring ta naw nih. Kha lei khan a chang chu kei chu ka hun awl ka nei chu chu en chu ka en ve hlak tho a ka tiem a. Kha kha Hmar ṭawng hi kan chu kha ve ni kei khawm. Kha kha lei khan, a thu hi iengtin am a na an hril dan iem a na kha kha. A bikin tuta Pu L. Keivom lekhabu ziek hai dam. Kha kha en hlak a. Lekhabu khawm mi pek rawn bawk a dam lai khan. Delhi-a kan inpawl lo sam le. Kha ang te te khan. Mani inchuk form, inhnek lui a ngai ve. An dik. Chu chu ka zuk hril ve ni sien la. Kei khawm ka pa hin Hmar ṭawng hi a hranpa zuk inchuktir dan rak a um naw a. A ziek um sa, a thu um sa, Bible-a khawm, Bible Society of India hi a ziek an dik pawl tak a na hi hi, tiem inla ti. Chuleiin chun hi class 9 and 10 kha iemani chen chu YLS khan MIL ka lo pek, Hmar ka lo pek ve a maw. Kan hotupa khan. Aw, kha kha kei khawm chun ka khatin ka bun thluk ngam ngai naw tam a ni chu. Chuleiin chun a kar chang chu hi, muol mi lo liemsan ta, S N Ngurte ti hai dam. Chu chun Ruivel, Pa Ruivel, Pa Ngamte ti hai. Chun ka pa ka rawn a, ka pa hin a mi hrilfie thei rak naw hai dam chu. Anni hai dam chu. Pa Ruivel, Pa Ngamte khawm hi kan dawn nasa vel. Chun Hmar ṭawng ka zuk ziek hin a kar chang chu Bible-a mi dam ka zuk en zeu zeu hlak a ni chu. Ei lan hman tho a khang lai khan school leiin zawm ei na. Tun chu ei dawr inkhat lei hin, a buoi taluo ta lei hin news ding ei type hai khawm ei type hrut ta ve mei mei a. A mi correct met met chun um tho a chu, amiruokchu lo tiem thei ve tho chu ni ding a na. Khang lai naupang hai inchuktir ding a ni lai khan chu kei khawm ka lo thaw nasa ve khawp el a, kha kha lei khan ning a ti vawisun ni kei khawm iemani chen chu ka hriet ve. A reng chun ka hriet naw ni chu. Hma ka sawnpuina ning a ti kha tak kha kan dawn hai kha maw. Thil um dan. A chu, ka lo en hlak a ni, kei khawm Hmar ṭawng thiem bik lo, ziek thiem bik chuong lo. Pu Alan khawm a bul ṭan lai chun thiem ang, Hmar ṭawng thiem bik lo. Nang khawm i bul ṭan lai khan. Thiem lo e, thiem lo. A chu a ziek, a ziek rawn na na khan chun. Seng an. Khawm kum 2012, 13 lai vela ka thuziek ti ka en. Kan nui ber te kha. Edit thei um ai chu ka le. Kan chu khang lai khawm khan thiem ve ma ni so na. Ei chu si char char kan chun chu tu lai chun an dik naw na tam tak tawng su nawk pei ni chu. Kan kha hung ve. FHG-a ka post lui hai ka zuk en tam tak hi to to ka edit a tam tak. Kan zapui kei le kan zapui khawm ka lo tam ve ta, kan edit ṭha tam el mi rit lo en. Maw, hun lai chun dik thiem an. Aw. Hun lai. Sei zuk zuk chil che de, ngut sawt deu deu a Hmar ṭawngin. An dik dan ding hi lo tam. Pel a ni ei thiem zo naw ding. A word hmasa lem ding, a word nuhnung lem ding hai dam kha maw ka kas. Kei lem chu Lusei ṭawng ka bawl te sa chi. Chuleiin chun ei hril ta ang khan. Mani ṭawng ziek indik, mani ṭawng indik te ti hmang indik dingin chu. Mi hi rawn hi inzak lo ding a nih. Inrawn pawp pawp ding a thiem lem hai hi. Entirna dingin inchukna tieng pang lem naw le sap ṭawnga chu eini nekin an lam khawm. Paruoi ve lai khawmin an sap ṭawng an lam hai hin dik ta dal thei. Amiruokchu a ziek tieng panga sap ṭawng lem chu tulai ṭhangtharin pakhat ma tluk lo um naw nai. A ziekna nana chu. En chu chu baka hi, in le, ka rang el kim lo hai dam hi maw. A talking chun thiem dal thei ni chu. Talking kha poimaw tak a ziek khan naw kan ta chu. Chuleiin chun Hmar ṭawng tieng pang ma ziek khawm an thiem, a ṭawng khawm an thiem lei hin, i mani, ei thiem tak tak nuom a mani ṭawng ei khat tak tak nuom chun Tuiṭhaphai hai ta ding ka zuk ti bik a ni chu. Aha. Pan khen, pan rin naw ngei tiu. Min hril nuom taluo. An ni man, an eini nek an lung a lo lut lem an uai zuk indon chu. Chu chu ka experience sa ni, ka zuk hril vat ni raw se. Eini nek a thiem a mani, thiem lo ni ei ngai khawm eini nek khawm a lo thiem thei a. Rawn rin lo ding ti kan pa ka ti khawp el a. Ei chu ei kan general secretary kha hi Pu Lalna mi chawlsan hnung khan, tin le tan lo kei thaw. Thu draft po po kha kei draft hung tul ta. Ka draft hi kei le kei kan ring zo naw tina ni lovin. President bula thawn ka ta, khang khan lo en li mel naw la, an dik nawna lai zawng ni ta, dik thu la um a ni tum i maw na. Secretary ka ni angin ka draft zo maw. An dik nawna lai a um hai khan nang ei siem ka na siem na. Ka hung pek te hi, hun ni nei hun a uluk takin a ni ka min kan pek laka. Kan le kan suai kha, min Hmar ṭawng thiem an ti am an ti naw am nen chu kan ti naw, kan ti ta tawp a uluk ta kan siem ta kha. Kei draft vong ka ta president kha maw. I mawphurna tin ka va pek ni ni lak chuong chun. I organization dang hai social kan ngai lo, ei Hmar ṭawng ti. I pui chen khawm sin na maw. A zak um deu deu, pang zak um deu deu. Ama. Oh, an dik, an dik. Um laka tung an lei tun chu. Inpui ti nga mi khawm ni inla, HSA ti nga ni khawm ni inla, HOA khawm ni inla. Ei thu ziek hi mani kha din final naw ngei ti wa. A final tu dingin ṭha tawka a hriet pha pha le. Aman midang ruoi ṭul a ni ruoi sin la. Social media mani khawvela indar ding ei pek hi chu man, Hmar ṭawng organization a bik tak hi, mimal ziek kha chu mimal ziek sin la. Organization a in chu. Hei tawpin ulukin la, ei hlel. Inlangna pakhat khawm a ni chu. Ka hei bel sa nuom pat ni sin la. Chu lo ṭawng ei chu, vawisun ei subject chu ṭawng a nia. Tulai a kan voi em em chu. AI in a mi thiem he ta lu ta maw. AI hmang thiem lo chu in ta naw. Chu lai chun chu thil dang dang a, hrietna, varna le thil dang a ei lo rawn nuom a ni chu poi ka ti naw. Ana chu hla din sak ti rak chu ka ngaidan hi ni pa lo ni chu. Hi hi. Hin hotuhai kha, Pu LK a ngaidan nung thil hmasa sin la. Hi hla an sak tir hi maw. An ni lam ang hin ei ṭhangtharhai a ṭhenin lam an tum ta tlat el a. Ka hriet rawn a nih. Hmar ṭawng a hung lam kha mi a siemtu hi Chinese hai amanih, Sap hai amanih hriet naw ni chu apps hi maw. Kei khawm ka hriet inthuok naw. Amiruokchu Hmar a mi an ni naw lei khan Hmar ṭawnga thil an zuk i deng lut hai kha. Ama khan a thiem dan ang khan hung lam an ta chu. Khang ang khan nakie le hin ei ṭhangtharhai hung lam veng ni tiin lau um khawp el a hi tak hi chu chu. Kei khawm a music hai hi a tulai ta. Chuleiin chun studio a siem form hai nek hin hung pui ta lem lei hin. Mizoram a lem chu tu khawm sawn an khing mek a nih AI siem pawl hai le. Hienga, iengkhat, iengtin am ei ti ding, tuta studio hla khum tak tak hai hi. Case an siem khum deu thak thak an ta chu. Ana chu kha tieng pang kha dil sien la. Tuta hotupa Father pa na tieng deu leu chun. An hung sak tir hi, an ṭawng dan, an thluk dan hai nakie len mi thluk pek an tiin lau um. A san chu voi khat khawm khan, hi lai hin sungkuo pakhat an hung a. An naupa khan pakhat khan Hmar ṭawng chu hmang a. A Hmar ṭawng hmang kha a hung sap ṭawng ta tlat a ni chu a thluk kha. Chu chu ni chu. A hung sap ṭawng ta tlat a ni. Kha ang khan um thei awm de aw ti chu ka ngaidan ka zuk hril mei mei a. Iengtin a lo dim hi tak lem chu mi va khap thei bur bur khawm ni chuong lo a na. Ti kual a ni ni kha chungchang ngaidan lo nei ta. Lai tak kha, ka hriet naw a ki pe a, apps hai khawm hung develop pei ta, ei ṭawng lam ri ang deu a, hung um pei dan khawm a um el naw ding am ka ta. Kei khawm dik taka hril chun ka siem ve hlak a. Ka siem a na chu, hla tam tak ka lo siem ve nih. A thuoi hang thu ka khan, ei zuk generate a. Ama na thluk le, a music beat le hung siem ve le. Kha kha, a na chu a pronunciation kha, ama ṭawng kha, a khawl khan chu a la lam tak tak thei naw ni chu. Kha kha ni le khan, chi ti hai, ram tin kha, khawl khan a va thiem tak tak naw lei khan, lam fuk thei nawna tam tak a um a. A na chu kawng khata a ṭangkaina tam khawp el a, awlsam tak hla thluk hang siem zung zung hai. Awlsam tak khan a studio nei hai tu lai an lu nai an ti. Ṭawng hi Hmar hai chau a ni loin, hnam tin elin, ei ṭawng hi ei susam hi ni deu tak pa tu. Kan interview hi dawra min hung an le kan break a kan thu khawm hi an dawt naw nuoi el thei a na chu kha lai chungchang kha la comment vat ka nuom a. Voi khat lai khan WhatsApp status-a khan ka lo hmang a, ṭawng thua T aia TR, O, ei khekpui, ei sopui hai po po nek khan. Tuta AI-in hla mi sak pek hi chu ṭhalai hai ṭhui suolsuitu ding a ni ka ta maw. Ṭhalai hai a hung suol theina ding chu pronunciation-a khan tam tak a mi hung ṭhui suol ding a ni chu. Kha ngai po po kha Mizoram haiin an sumdawngna hlawk le hlawk naw thu ni ta lovin, ṭawng a suk hmelhem taluo ding lei khan, MZE hai khan maw, an inkhap pek a nia. Chuong bawk chun eini khawm mi a khap theitu hai inkhap inla chu nuom a um a nih. Tuta, tu le tu a ding chun chu Hmar ṭawng chu chu la thiem a nih. AI hin maw. Hi chungchang hi kan voi khawp el a, thuneitu hai khawma mi ngaituo pek a sin la, hun iemani chena ding chun chu AI-a hla siem hi la inkhap phawt inla chu ṭhain ka hriet a. A thluk duam chu ei nuom a le siem raw se, a thluk ei siem hai kha sound track le maw, la hai sin la, mihriemin sak raw se, ei ting ka tih. Chuong a ni naw chun chu ei ṭawng hi TR le O, O aia O ei hmang ei buoi neka nasa nakie chu ṭhangthar thluka a mi sukbuoi ding a nih ti chu ka feel ve hlak leiin kha ka indawn vat cheu a nih. A mi fen hmang el ding dan a um a nih, ei lam dan hai pronunciation po po hi thlengin a um ding a ni chu maw. Chu chu hun chu a tlung hmain, hotuhaiin hmalak dan hung ngaituo hai sin la ei nuom tak zet. Chu tieng chu ti tawk ei ti sei taluo ding a maw. FHG admin hi laiin pathum kan um a na, admin laia khawm kei kan inti seng kan ni chu. Pu Alan Creator a hung leng lut a, amain FHG Facebook Hmar group indin dan kha mi hril pek sin la ṭhang a ti. Aw. Facebook kha ei hung hmang ṭan a ti ngai ti. Kha hma khan ieng iemani group sup dam hi news te ram tin ei thaw, kei hi, hi nga chanchin mipui kuoma hang pek dar le mi ti mai ti ding, ka thiem ka tina ni lo, mi hang educate an naw le, chanchin hang pek vat vat a bengvarna hai hang insuo thil hi thaw ka nuom hlak a ni chu. Chu chu Facebook hang um khan ieng ti ram aw, mipui, Facebook hang um khan, thil tum dan tak chu connecting people a ni khan. Connecting people. Kha lei khan ieng ti ram Hmar hai ka connect khawm ding. Ieng ti ram ka tlung zawm tawl ding a, ti kha idea hang um a. Kha lei khan ka khel ka khel le group siem dan ka hung hriet dawn ta. Kha khan ka hung hriet ta khan, a bul tak chun HYA Hmar Youth Association ti ni ei siem phawt. Kha khan ka hung siem a, a na chu sawt a sei khan HYA hming khawm khan thil tam tak mi ṭhangpui ngai hai, ṭhangpui a, thisen pek ngai hai, hung pek a. Facebook fe thleng khan donation hai hung lut a, naupa infuk naw hai dam ei ṭhangpui a. Khang khan ei hung thaw khan a na chu HYA headquarter tieng pang kha lai khan ei la ṭhuoi naw lei khan, infuk nawna iemani um met lei khan kha kha ei hung thleng ta a, Facebook Hmar group ei hung ti ta. Kha taka khan, ei hriet dan angin ama hi father of HCC an ta. Facebook, Voi sun ni father, chena hi lar dan. Father pa, father pa. FHG father ni tawp an. Ni tawp title an pek ama kha. Kha sukluo em em a. Tuta group ka hung siem lai khan Bible College-a ka um lai a nia. Kha khan thei tawpin inchuk zing malam khan Hmar hai khan kei khawm a. Lun khawm a lun a nih, Hmar hai khan. Hel, traffic kha a lun a nih, Delhi tieng an naw le, khawpui tienga um hai kha zan sawt hnung khan an active a. Eini, hi laia Tuiṭhaphai an naw le dang danga um hai khan sun hai active a. Khang khan ei insawk a, zan khawvarin 24/7 ang khan a lun a ni chu. An hlutsak em em a, a na chu. Profession dang dang ni ta dai khan, kei khom ka en kai hman ta naw, ka sinthawna hai le dang dang a. Kha kha thil inṭan dan tak a ni a, ei tiang chun, ei thil tum tak le, ei motive behind ni ti dim, ei lungril, ei siemna san tak chu, Hmar hai kha, kei khawma chanchin inhriet po a, mi thi khawm ni sien la, annawleh thil thar, ei state tina, annawleh ei khuo tina thil tlung hai kha. Inhriet po zung zung inla, chun chun damnaw harsa ṭhangpui ngai hai, khang khan pawisa deng khawm inla. Khang lai khan UK a inthawk dam in pawisa ang lut a ni, USA a inthawk dam in ang lut a, khang khan. Ei thaw a, ei ṭhangpui hospital hai, ei tlan, thisen ei pek, a group in, khang kha, ei thil lo fe dan a ni ti chu, tawite ka zuk hril ni sien la. Lawmum khawp a ni, vawisun hi, U LK khawm hei ding ei ti, mi pangngai, mi hai ti ta ni zing lai, Facebook Hmar group pan tawk a mi hung hriet khawp. A chun, an dik. Hei ding ka ta mi ti duai kha chu Facebook Hmar group, Facebook leia tam le min an mi ti khawm ding a ta. Kan interview chu kan pui mep mep khawp el a hi, an hung lut, an hung suok a dawr lai khan, a ṭhen mi kha kan lo lak pal lai khan mi thei dan naw ro, ṭawng kat thei lo ding thil a um hai kha, in hmel hai dam a lo um nuoi ding a na kha kha mi hre thiem unla. Topic hi a hung flow zat zat naw thei ning, a customer an hung a kan hril lai dam kan lo thei hi la. Tuta ei fe lai tak kha, FHG chungchang khan e khang khan, Alan hai rawi tu tu mani admin khan hung ni ni. Chu keini kha chu a lu bawk ka khan kan lo um hun iemani chen kha. Ana chu ei thaw ve ngat ngat a kha lai khan Pu Chungsiem le Noel hai rawi kha, admin an na fake account nei ur lai. Thanga Khawbung hai rawi fake account, fake account nei ur lai khan a fake account a khan chun chu kei, Noel number one a. Pu group a hin mi add ve ro ti hi ka va thaw hmasa tak ding. Chu zo a Pu Chungsiem Noel chu iengtin tin am a ni ti stick ve rak hlak a mi en nuom ngai naw Pu Chungsiem chu mi lungril ṭha pangngai. Fake account nei nei hriet khawm khan a lo lut. A tawp a tawp a kha chun fake account kha 10 siem thei chin kha kei limit ka cross hman a ni chu. Limit ka cross hman a Lusei account le Hmar account le khan kan pawl nuoi a. Ana chu tulai anga email recover thei ta lo kha tam leiin email khawm ka nei ta naw a tuin. Khang khan traffic kha hung ṭha a tiang khan tuta Pu Alan in hril ang khan zan sawt a Delhi a hung chang a kei zingkar dar 5 vel hi ka tho hlak Covid a inthawkin tulai tho mumal ka nei ta naw a maw. Dar 5 vel khan ngei ngei thoin, Facebook Hmar group tieng kha post approval a ngai am, member approval ngai um am, le delete ngai um am ti hai kha ei ka va filter vawng a khang khan traffic a hung down met khan admin khan hung down ta kha hnunga khan kei khan ṭhahnem ngai den ka lei thaw tawk tawk a. Ka pei ta naw hnunga khan Pu Robert Let Varte khan hung thaw nawk a. Khan ei thawpui de a chu chu thaw lo ang kan ni admin dang hai maw. Chu zo ei Pu LK hin ta nei nung ti nei nawk a. Ama hi inza um ka ti khawp el a. I Facebook Hmar group nei naw inla Hmar hai group bel ding virthli hai chu chu, an lien taluo maw member khawm an hau a ana chu. Tuta Facebook Hmar group a ei nuom nuom ei ho hlim ang kha an ni ve naw a. An ni chu chu advertisement tieng le ieng iemani news a khan an news ei lak lut zing lai khan an ni chu thaw dan dang lam deu a ni lei khan mi tinin ei va nel naw a. Ei va gawp taluo ngai naw a. FHG kha chu chu, nuhmei le pasal khawm ei inhriet thang ta lem kha lai, vang lai tak khan chun chu ei inngaizawng sup sup a, pasal le pasal inngaizawng khawm ei tam ding khang khan, hmasawnna kha dam te ten ṭawng inchukna khan ei hmang rawn. Tlawmngaina tieng ei fe, ei ti khawm kha, mi hai mit kham khawpin tlawmngaina tienga khan hmai zuk lak hrat a. Kha kha, tuhin FHG angin lo thaw dul dul naw inla khawm news le mi hai kei khawm dingin Pu LK hmalakna inpak um a vawisuna in, hohlimna, ei zuk neina sana khawm kha FHG kha phawrh lang ei nuom a ṭawng thu a hin. Mi tam takin inchukna an hmang unla ka nuom a ni chu. Facebook a ei lut hin nuomin, a hlim hlawpna chau ni lo kha in. Mi hai ṭawng iengtin am an ziek a ti hai dam maw ziek indik hi inchuk inla. WhatsApp group a ziek indik group a um a na chu khang po po kha ei thlukin tulai hin a man suol a nih. Naw kai tieng ka ti ka va sawisel thak naw. A hriain an hriet taluo a. Ana chu an va um zui a, an nghawk lut lung suk nawk a kha kha ziek indik group style khan hung lak ta a. Lukhum te an nawna hmun hmun an inkhum tir a. Zuk tiem dingin la khawm lo tiem suk thei ta lo a tam a, hi ngai po po hi. In va um ta law law ni chun min iengtik hun am lukhum te an inkhum a, iengtin am apostrophe, iengtik hun am comma an thaw a, iengtik hun am full stop an thaw a, van chuk ro. Maw. Tuhin thiem lak law nin um a, in thil ziek hai po po ieng tiem dingin chun chu lun lun hai map thei a. E le, i ta phawt a, a lukhum te an khum tir la an ta chu. A ti van tak met a ni ka chu. Chun, thiem suol pal um thei i zang, zang, ti dam hi, zang, maw, hi ngai lukhum te an khum tir inla. A po po I in hnunga khum, lukhum te la khum dam hi chu over a ni chu. I in ni, I um ta hnunga kha, kha chu automatic in a thluk dan ding um an ta ni chu. Lukhum te u tul ta lo a ni chu. Hi ang te te hai in inchukna group a khan taima deu in inchuk inla inchuk suk ro kai ti nuom a ni chu. Lam lak lo hung maksan naw unla. In thi ta mi hai in hing leiin an lukhum te an khum tir a, apostrophe an thaw tir a, comma an thaw tir hlak an ni ti hai. In hriet hma chu chu group, WhatsApp group a khan um hlak inla, thiem inla hung suk ro kai ti nuom a ni chu. Chun thil pakhat, a tawpna ding ti inla. Message le indonna tam tak. Tuta viral video ang ti vel ka ti. A viral video khan ka dong chu. Iengtik hun a i siem am? Ieng leia i siem am? Ti bik i nei am? Ti kha ni chu. Ka dong awn tak. Ana chu ka don tla chuong naw. Ti bik ka nei le ka nei naw chu video khan hmu el ding a ni ka ta maw. Kha kha ka siem nasan tak chu ieng dang kha ni lo a na. Dawr nghak mi na, nitin dawr ei nghak a. Thil ṭul lo baksak hi. Ṭawng. Hi hi. Ei hung hmang nasa taluo lei hin. A ri kha ka nghawk lut leia, kei ka mimal ka nghawk leia ka thaw a na. Ana chu kha kha ka wall-a ka zuk post mei mei khang ding khawm ka sawn naw. Ka nuhmei lem chun chu, mi theida hril i ta ni aw, min theida ngan che delete nawk la nel ta a. Eini'n, ei thil, ei tawn hriet, ei dawra mei khat, ei siem mei mei chu, iem a poina bek bek um a ti, ka ti kha. Minute 5 khawm a tling naw. WhatsApp status ka la lo pin. Chong in ti karan lo la khawm ka hriet naw ni chu. Aizawl tieng an thokin an sunghai nung phone mi lo hni pek ro ti maw. Chu ni khat lai el khawm Pearson a i unau Paite hai an hung zin a. An sunghai kuoma, you want this, you want that, you want chips. Hai kha khawlam an in ta nu, an hung don a ni chu. Chu an don nu chu hi taka i mi sa kai a ni chu. Nitina ka kuva fakna hai a ni, in hmu nuom le hmu tir ka cheu ta an zak an hung ngam naw ti ni chu. Khang khan mi khan an lo khat ve, an lo ngai thupui ve am a ni ding chu chun dawr siem taphawt hai khan kei ka kuoma naw khawm ka nauhai kuoma khan i pa kha ka ṭan taluo, keini khawm kan dawr a kha ri kha kan nghawk taluo ta ti kha a tam ve le khan ti bik ka nei naw ni kha khan ken ka tawn hriet kha ka siem ve mei mei a na chu chun ka zuk hril nuom tak kha taka ka zuk centralize nuom ei ti ding am a ni naw le, a chabi a ka zuk hmang chum chu. Kha kha ṭawng ne khan mani ṭawng kha la zuk ngai poimaw inla ti ka ti nuom leia. Ka zuk hril a na chun ka hril khawm a fimthu deu hlek a ka ti na na. Amiruokchu kha kha mi khan an hung hmang ta, mi pakhat lem chun screenshot a mi hung thawn a. A screenshot a khan a status po po kha 20 le ti ka hmun hni hin, 40, 50, 60 vel hung tlar a. Ka thlalak a bit vong khan chu chu, ka pang an sa met a kei khawm. Delhi tieng an thawk dam an mi hung message an mi hung call a maw. Iem a ni hung hril an lawm, iem a ni an support taluo ti vel hung hril kha. Khang anga viral ding khan ka lo ring naw a kei lem chun, chun ka lo beisei naw bawk a. A chu zo a sawt naw te zing an T-shirt an hung siem nawk a. A khan i zani lai el khawm kan tuhan amani ka um nawk an lo don a. Permit hung lak kan tum, copyright hung lak kan tum a, T-shirt hung siem kan tum a dam an lo ti a maw. Aw, lo siem ro hai se poi naw. A kha kha taka an thawk a min. An lo hak nuom a maw. Ana chu kei present dong lo inting ka ti ka zuk in khu tieng panga, Assam tieng panga hai dam khan an lo dong dai a ni chu. Ka lai khawm khan a chu ei zar an lo zo lei khan ṭha ka ti ang reng a. A poi ka ti chuong naw a. A ṭhen chun chu copyright le la nel naw man ta fimthu takin. Kha video tawi tia copyright ding kha i a ṭulna khawm ka hriet chuong naw amiruokchu. A bul inṭanna hi a tu tu khawmin, a chin khawm ni sien la, lien khawm hri inla, ka nuom a ka ti a maw. A kha lai kha ka zuk hril met a na, pakhat lem chun chun, Mizoram a ni sien la chu interview i hlaw da, rawn dat ding le, T-shirt khawm hak seng lo, dong tang i ti a mi ti a. Chun pakhat lem chun US a ni la chu one night millionaire ka ei ding a mi ti ni chu. An ur ta lu man chu ka hriet naw. Ti tak deu a hung hril a ni chu. A chung lawm lawm khawm chu i expect naw. Amiruokchu, chu taka ka lai ka hril nuom chu. Eini Hmar hai chu indawm sang harsa ei la ti taluo. Inpak le iemani zuk indawm kang met a, mi an ni naw, an ni naw khawm an nina ding chena zuk dawm kai, an hraw phak nawna ding chena zuk inhraw tir hi harsa ei la ti hi kei an thawkin ka kha taka an dawk khan, kawng pakhat ka hmu. Chuleiin chun tuta inthawk chu ka zuk inchah nuom chu. Thil chite khawm ni raw se, tu entirna dingin, YouTube-a khawmin Father pa YouTube ama bak a mi kai ma hin lo um. Chen kha chu hlan khum tok. Maw ti lei te sa sel lan thu lun. Music video an khum tok, an dit tok el. Ama chu mi dang dang a inkhat. Amiruokchu inpak a hlaw naw. Poi ka ti. Chun en le hlut sak a hlaw naw. A view hai ka en vong hlak a ni chu ka comment ngai naw chu. Hi hi dam hi. Entirna dingin Mizoram tienga mi channel chu ei subscribe vong, ei view vong, ei like deu vong a ni rengin. An music video thar thar le an thil thaw thar thar chu ei lo en hman vong a ni chu. Khang ang khan eini ta ei thaw hai khawm hi hlut sak inla. Saw tieng panga ei unauhai ta kha hlut sak naw ngei tiu ei tina ni lo. Amiruokchu a bul inṭanna hi. Eini ei umna hmuna, eini ṭawnga inthawka hung chawr dawk ve, ei nei sun sun hai te hi. Ngaihluin, suk ropui ve inla chu. Tu khawmin mi hung suk ropui naw ding. Ei nei suk ropui naw chun. Ti kha ka zuk hril nuom a, ka la zuk zap sap sa met a ni e. Awle lawmum e Pu Alan hi nakie khan i dawra hung kan lo man ding a. Kha chungchanga hai le, i man a tawpna dingin hril nuom dang a la nei dim maw. I, a khawlai leng kan lo man a ni lei khan, chuong chu khang kan donate tiu ti khawm um ṭhak naw, hotupa khawm ka nei chuong naw. I ka hung ka ta, chun tuta a hung hril kha. A hung viral char khan ka va message a. Ek interview to banta hai ka va ti Hindi-in. Smiley ri ka na mi thaw bo zui nawk, in phala mo man ta chu. Kei chu chu, in mi hung sawisak ka sawn a, kha san chu chu. A kha lawm lawm interview kha chu in hung thaw nuom kha chu ka ring chuong naw a ni. Interview kha video tawi khan thu tam tak ka hril lei khan, maw zuk. Thil zau ei tiu ti kha ka nuom lei khan. Ek interview to banta hai ka ta ka va message a len. Smiley. Smiley ka zuk pek tawp a. Zuk bo zui ta. Ka ngam ta bieng naw ni chu. Ka ngam lei khan. Hun in hu deu a World Cup kar laka. Ei la hung ta zep a World Cup lai hin chu views chu tam bieng naw na chu poimaw ei ti lei. Chu lei chu sei man sin Pu Alan khan ni pe lo ni lei. Tum lum tin la ke voi zan ting se tu tan Sri Lanka. Hmel a ding, sal a ding. Imphal a inthawk ngat a, la hung a na, a kha, ei du lei khan. Ei hung lak a nia. Chu chu ru ru chun interview an lo nei ni ti khawm ka hriet naw hin mi man tang chau ta. In bu lei naw. A nuom naw chen chen kan man tang ta ding man. Chu chu, chun voi zan tieng a hi. FHBB tieng pa khawm ni sien la ka thawpui hai. Baka, high school ka kai lai a hi kan sir pa na. Inlek deu na thaw laka chu very educated a ni ti kha, hre inla. Chun hi Pu LRS ama hi FHA khawm father kan tia. Ei suai khawm general secretary hai chen lo ni a, hanga sawt tak lo thui, mi tlawmngaina kawnga hai khawm ni sien la, thisen tam tak lo pe hlak. Hai le voi zan tienga ka zuk inthung thlak lawmum ka ti khawp el a ni ti chu, ka zuk hril ni raw se dang, zuk hril sa ding rak khawm ka hriet chuong nawh. Lawm em kha po kan voi zan tienga kan holimna chu ei dit tawk ei ta. Hotupan views a hung hril zeu kha. Hei tui hnin la. Inhlutsakna chang ei thiem naw a ti kha an dikin ka hriet a. Hmar ṭawng ei hmang a, ṭawng chu ka thiem naw ka sel naw ni, ka thiem naw ka ti zie ni ka ana chu. Chu lai zinga chun chu. Mizoram hai views ei en a, video ei en a, an video um um chuong lo. Einin thei patawpin lampui ṭhat naw ka khekpui khawm hi hei subject bat ka ti ei tawp tum ta chu. Lampui video ka siem hin i thaw ṭha taluo pu, i fel taluo pu ti dinga ka siem a ni ngai naw ni chu. Hi lampui video ka siem hi, authority haiin chawi an ta. Hieng hi public voice um ta, ei lam i siem ei tiu. Maw. Ti beiseina le ei siem a ni hlak. A video khan a reng chun ei hril ngai naw ni chu. Chun, dawr hai dam interview ei thaw chu, yes, hi chu thaw ding tak i thaw ni. Thaw ding tak ka thaw ni loin, hieng hai dawr hi va en sin ei tiu ei tina ding ei thaw a. Kha ngai te te kha video um dan ei hre thiem inla. Chun views chungchanga khawm ni sien la, ei unau Mizoram tieng hai chu a comment pei ma ma khawm ei ni a. Ni khat laia World Cup chungchanga, Pu Gibson kan interview hai dam kha. Mizoram tieng ni sin chu. Ni sin la chu chu. Khi, Anga FIFA-a hril thei ding i Zoram khawvela an um bik. An inkhu zen tan ro. A cha ta siem dam ko mo ko ku. Mihriem pangngai thaw ti hin lo. Clear khan a hung hril. Kha ang kha World Cup hre thiem lo hai khawm khan zuk en a sin i hriet ding a na. Ka ngaituo mei mei chu i views tam sin ka tina khawm ni chuong loin. Mizoram hai ni sin chu lakh 1 hnuoi views um naw hrim hrim a ti ka ti ni. Chu lai chun a va comment tam tak chu eini hai ni bawk ei ti. Chu chu hai chu ei ngaidan hai chik te te hi i siem fel inla ei video hai po po chu en tlak, a ṭhen chu, mi haiin mi pek khawm dam a na, subject um lem lo ei siem dam a nia, subject um deu ei thaw hai dam hi i in share pek hlak inla, comment tei men la, tuta kan in titina kha a lo in balance naw deu khawmin ṭawng kan ngai poimaw zie kan suklang dinga kan hril a ni lei khan, MIL hai, hotuhai le school hotuhai bula hai khawm a tlung ding a um ka ti, tlung ding chi um ka ti. Ka ngaidam kha in share ur pek inla ti chu, thlirtuhai kan lei fiel cheu ni raw se. Chun a tawpna tak tak. World Cup a khan, World Cup kha inhnik bek naw ka hriet a. SK Sitlou le inholimna savun ṭawl hnawt mei mei tieng ve khan ngam nana thu nai sin i ta. Iemani lungril taka ṭan bik i nei. Kei hi ka en duk dak naw leiin maw, ka en duk dak naw ti inla. Tuta tuma ei World Cup hi. Dawr nghak timing le inmil naw taluo ni chu. Dar 12 a mi ei en chun dar 2 chen ei meng a ṭul a. Zing ei tho thei nawk ta naw ni. Chuleiin chun kum dang chu ṭan bik ka lo nei ve hlak a. A kum a hi kum tin hin ka ṭan hi ka thleng ngai naw, Germany hai ka ṭan hlak a ni chu. Ana chu tu kum hi tu khawm ka ṭan naw a. Ana chu ka lungril laktu pakhat an um a maw, group pakhat. Cabo Verde hai hi. Hieng ang hin ka lungril lak tlat an voi khatna dinga an performance te hi maw. Ring nekin lungsiet an um ṭet ṭawt taluo a, amiruokchu an thaw thei zal a, an lan draw pui pei an ni hi. Ieng chen am an kai ding lem chu ei hril thei naw. An kai. Ha? An kai ding ka ti, ti kei khawp mai. Aw, khu chu ieng chen am an kai ding an ni te hi. Ka lungril an fu hlak a, ana chu tu kum chu chunga zuk ṭan bik bek bek khawm ka ni naw, ka en duk dak hman naw lei ni deu tak. A pe lo, football a ni te in ṭan bik deu i nei. Football hi chung lo lo chu kan ni ka dak naw. Ana chu kan en a, tel lang Cristiano Ronaldo hi a football pet el a thiem el baka a life hi ka hang en a, interview an neina hai a. Charity hi thaw nasa em em a nih, mi rimsi hai ṭhangpui nasa. Chu chun a rawi a sawr a suk tel inla, a bodyguard hai khawm ni sien la, a personal guard hai, a umpui hai. Chu chun hi gas station a thawk hai dam. A motor hlui hai hi, Ferrari dam hi, man tam deu hi, a pek sawng hlak a ni chu khang khan. Mihriem chu ei lungsuok naw chun chu kha kha, iem khawvela thil a hlutna um a ti veng a ta nih. Motor thar tam tak an chawk, a hlui hai kha, a pek dawk pei, a rawi hai khang khan, khang khan, khan an inkhat a. Khang khan, iem ei ti ding, lungsuokna kawnga hin. A lungsuok ṭha em em na hi. Ngaisang um ka ti a chu, chu lei chun. Portugal hai ka ṭan a ni kei chu. Kha lai ka indawn nuomna san khawm ka direct a zuk inti bawl nekin. A bik takin Tuiṭhaphai lai mi hi, Portugal fans ei um a, Argentina fans ei um a. Ṭan ei tiu. Ei nuom le thi phu a kin ṭan ei tiu, ana chu insawisel neu neu te ching naw ei tiu. Status a na deu deu a inkap hai dam hi, insuol theina ding ngirhmuna khawm ei ngir niin ka hriet hlak a, chu chu a zie naw ṭhet a nih. Ei veng le inhlat taluo, ei umna hmun le inhlat taluo lei hin, a thei hram a ni chun chu insawisak ei tiu a, serious deu la naw ei tiu a, inbiek pei nawna dam inhmang naw ei tiu ti chu a tawpna tak tak dinga ka hril ni raw se. Ei lungril po po in ṭan ei ta, ṭan bik chu ei nei ngei ding a na chu. Mi te kha van dem a, van thil si pek kha thaw naw hram ei tiu ti chu kan lei hril ni raw se.